Eso lo voy a cortar, si es que se puede. Ya, buenas tardes, doctora. En esta ocasión procederemos a realizar un video de lo que son los puntos de auscultación y bueno, aquí podemos observar a mi paciente que tiene que estar sentado y en una posición erguida. Tiene que estar relajado y pues vamos a proceder a lo que es la observación y vamos a proceder a indicar lo que son los puntos de auscultación. El primer punto de auscultación que vamos a hacer en la parte anterior de la caja torácica pues es en la parte del medio, en el espacio que hay en lo que es el borde superior de la cabeza del esternón. Si nosotros podemos palpar en el borde superior, vamos a encontrar un espacio que sería por aquí. En este espacio es donde vamos a hacer la primera auscultación y bueno, este es el primero. Bueno, empezaremos de aquí y palpando lo que es a los laterales podemos observar lo que son las clavículas. Acá, las clavículas que se notan, que son sobresalidas. Y esta es la clavícula derecha y aquí está la izquierda. Entonces, el segundo punto que vamos a poder observar es sobre las clavículas. Una vez identificadas las clavículas, vamos a poder captar lo que es el segundo punto de auscultación. En la parte de derecha, sobre la clavícula, sobre el borde superior de la clavícula, vamos a observar lo que es el segundo punto. Exactamente acá y ya. Y el tercer punto pues estaría en la parte izquierda, que sería sobre también el borde superior de la clavícula. Bueno, ya identificar los primeros tres puntos, vamos a poder identificar los demás que son en la caja anterior de la caja torácica. Bueno, lo que es la cabeza del esternón, que podemos observarla en esta parte de acá, que ya es muy prominente. Podemos identificar primeramente lo que es el ángulo de Lewis. El ángulo de Lewis pues es la unión que va a ser entre la cabeza del esternón con el cuerpo del esternón. Tenemos que identificar esa parte y entonces podremos como que identificar lo que es el segundo espacio intercostal, más o menos está a ese nivel. Entonces acá ya podemos palparlo, está rojito, aquí, porque ya le toqué mucho y está lastimadito. Entonces podemos identificar el cuarto punto, que va a ser a nivel del ángulo de Lewis, más o menos por acá. Ya, cuarto punto. También a la misma altura y a la misma rectura, bueno, vamos a poder dibujar lo que es el quinto punto, que sería por acá, ya que es el segundo espacio, a nivel del segundo espacio intercostal. Entonces ya, a partir de estos, pues los demás es como, vamos a ir como una forma de arquito, que va a ir para así, para acá y también para acá, y así. Pero tenemos que tomar en cuenta que a partir de este punto, del segundo espacio intercostal, pues vamos a poder identificar los otros espacios, que es el tercero, también el cuarto. Y bueno, un punto de referencia que se toma es el quinto espacio intercostal, que es a nivel del pezón, de acá. Entonces el cuarto y entonces el quinto estaría más o menos a este nivel. Entonces, siguiendo el sexto puntito que vamos a tomar es entonces el segundo, el tercero. Más o menos ya sería más adentrándonos a la parte media, sería por acá. Ya. El otro punto va a ser a la misma rectura, en el tercer espacio intercostal, errorcito, por acá. Y ya, ese es el otro punto. El séptimo punto. Ya los siguientes será más fácil de ubicar. El otro es a nivel del más o menos cuarto espacio intercostal, que sería por acá. Y el otro también por acá. Y ya.
El otro punto pues lo vamos a tomar por debajo del pezón o del quinto espacio intercostal. Entonces como punto de referencia sería por debajo del pezón. Los otros dos puntos, los últimos que se va a dibujar en la parte anterior de la caja torácica, van a ser los que van a estar, como ya dijimos, por debajo del quinto espacio intercostal, que sería más o menos a nivel de acá y acá. Y ya, los otros puntos vamos a dirigirnos en la parte lateral, de la caja torácica. Entonces vamos a pedirle a mi paciente que se mueva para allá. Bueno, en una vista lateral vamos a poder, como se dice, el pulmón pues se va a poder observar en sus tres lóbulos, que es superior, medio e inferior. Entonces, acá en esta parte, pues por último, en el borde lateral, en la parte lateral vamos a poder dibujar lo que es el último punto de auscultación, que va a ir más o menos a nivel de la base del pulmón, acá. Y ya, eso va a ser el otro punto. Y después del otro lado, por favor, date la vuelta, va a ir también más o menos a este nivel. Y ya. Esos son los puntos en la parte anterolateral, diré antero y lateral. Bueno, ahora sí vamos a pasar a lo que es en la parte posterior de lo que es el tronco. Y pues vamos a pedirle al paciente que ponga sus manos en lo que es su cintura y se ponga erguido para que así se pueda observar lo que son las escápulas. En esta parte vamos a poder tomarnos como que de ayuda lo que es la escápula, porque vamos a bordear más o menos la escápula. Entonces pedimos que el paciente lleve la cabeza para adelante para que podamos palpar lo que es la apófisis espinosa de la séptima vértebra. Una vez palpándola, ya, para atrás, vamos a descender un poquito y vamos a poder, bueno, a nivel más o menos de la apófisis espinosa vamos a encontrar lo que es el primer punto, que es más o menos por acá. Ya, listo, más o menos en el ápice del pulmón. El otro va a ir por acá y ya, aquí y acá, listo, o bueno, más acá también, ya. Ahora un poquito, por favor, el guite para que pueda ver. Bueno, aquí está. Como podemos observar, acá está lo que es el cuerpo, el borde medio de la escápula. Entonces, podremos encontrar lo que es el tercer punto y el tercer punto. Tercer punto. Vamos a bordear lo que es la escápula. Y ya, bordeando, sí, vamos a bordearlo. Por último vamos a tener lo que es el último punto, que sería más o menos a la base del pulmón, que sería más o menos en esta parte y en esta parte. Y ya, con todos estos puntos de referencia que tenemos acá, pues el otro también va a ir más o menos en la parte lateral, que sería más o menos acá. Y el otro también va a ir por acá. Entonces, estos puntos de auscultación que tenemos, tanto en la parte anterior como en la parte posterior, pues nos va a poder ayudar a escuchar con la ayuda de un estetoscopio, que no lo tengo. Bueno, estos puntos de auscultación va a podernos ayudar a escuchar lo que son los ruidos tanto normales como patológicos de los pulmones. Como estos puntos más o menos son como puntos de referencia que se va a dar donde más se puede percibir, ¿no?, lo que son los ruidos del pulmón y donde se puede escuchar con mayor claridad. Son puntos de referencia, pues. Entonces, ya teniendo en cuenta tanto en la parte posterior como en la parte anterior, damos finalizado este video. Bueno, como ya les presenté el video de los puntos de auscultación, ahora vamos a proceder a escuchar lo que son los ruidos tanto patológicos como normales de los pulmones.